reaksion par rapor a seki sa fame rapor de lodit ki finn revele ki finn ena enn gaspiyaz anviron 16,5 milion pou bann vaksin ki anti-grip ki finn expire an desam de lane dernier. Ou ki reaksion kan ou finn trouv sa dan rapor de lodit? Dabor ki bann vaksin anti-grip, nou bizin get le kontex lane dernier, kot ti ena le konfinnman, kot lanfaz ti plis lor vaksin anti-Covid, bann vaksin pou Covid. Nou bizin aksepte ki kelkepar, avek tou seki zefor ki nou'nn fer pou fer dimoun fer zot vaksin pou Covid, me anmemtan, nou pa'nn reysi fer bann vaksin pou flu, pou bann linflienza. Li'nn koumsa. Personn pa ti pou atann ki lane dernier nou ti kapav prepare, nou ti pou okouran ki kantite dimoun ti pou vini pou fer vaksin linflienza. Fode pa nou bliye, enn an avan, kan nou ti koumans fer bann vaksin pou seasonal flu, nou ti fini par bizin al fer demars pou gagn ankor vaksin, parski ti ena enn langouman. Tou bann dimoun ti vinn fer vaksin. Me lane dernier, le kontex se diferan. Mo panse nou kapav donn enn explikasion pou sa, epi nou pran, asim laresponsabilite, parski nou, nou bizin fer enn manier ki bann vaksin zot disponib, sirtou pou laproteksion pou lapopilasion. Zot konklizion, se ki an konparezon, kanpagn de vaksinasion Covid, si kanpagn vaksinasion anti-grip pou zot, li finn enn esek pou zot, konpare pou vaksinasion Covid? Li pa kestion desek. Mo panse ou bizin realize ki enn kestion ki nou donn priorite. Se enn kestion de priorite. Mo poz ou lakestion, si enn an avan, setadir an 2020, kan nou'nn fer vaksin pou lagrip, nou'nn kas enn rekor. Si nou pa ti fer sa preparasion la lane dernier, mo sir zot tou ti pou vinn dir nou, be kifer zot pa ti kone enn an avan zot inn fer otan de vaksin, epi zot pa ti okouran ki nou pou kapav ena enn posibilite ki ti pou bizin boukou plis vaksin? Se tou baze siantifikman lor ki dimann ti ete, e lapreparasion pou pare. E si sa lane la, si nou note lane dernier finn gagn inpe vaksin vinn an plis, sa lane la pou redwir otomatikman. Me ki arive si sa lane la, nou trouv pli boukou dimoun inn vinn fer vaksin? Nou pou repoz nou mem lakestion, be, eski zot pa ti kone ki ti bizin prepar zot mie? Ena bann fakter ki nou pa kapav kontrole a 100 %. Mo espere ki zot konpran le kontex. Nou pa pou kone la deza si, nou pa kone si pa dan lavenir nou pou koumans fer le katriem doz. Ki pou pli inportan? Enn dimoun, nou bizin donn li osi laposibilite e ofrir li le katriem doz pou vaksin Covid e anmemtan le vaksin flu. Mo krwar ena bann sitiasion ki li pa toutafe, li pa 100 % dan nou kontrol, me nou, nou bizin fini fer tou bann, nou bizin pran tou bann prekosion ki bizin. E ki anmemtan fini fer tou bann, met a disponibilite bann vaksin ki bizin. Eski zot finn trouv enn solision par rapor a professional fee aster pou kote farmasi ki ti evoke dernierman? Donk, bann dernie reynion ki zot inn ena? Nou pena okenn reynion avek, ou kone Pharmacy Council, se enn kor indepandan ki li zere par le board. Zot laba, zot panse ki dan lavenir, li bon aplik seki nou apel le professional fee. Kot enn farmasien, li, ninport ki dimoun, li al enn farmasi, li ena anvi enn konsey spesifik a sertenn kiksoz, farmasien la kapav done, ki an se moman pena. Se enn propozision ki zot fer. Biensir, kan sa, tan ki aplike, ena plizier etap pou traverse, les nou gete. Mo pa kapav, a sa moman la, mo fini dir ou ki pou arive. Se li pou pas par bann diferan kriter ek finalman, enn zour, li pou ariv ziska minister. Kan minister li pou vinn la, lerla li pou al kabine pou fer enn regulation, lerla nou pou pran desizion. Li tro to pou dir ki nou pou fer la, ki pou arive. Les bann konsiltasion kontigne, mo sir ki kan Pharmacy Board li pou fer sa, li pou fer konsiltasion osi avek lepiblik, avek bann konsomater e tou, avan ziska arive pou zot explike kifer zot fer sa. Nou les zot fer zot travay dan tout lindepandans, apre kan li vinn o nivo di minister, lerla nou deside. Donk, li pe probab ki li an avril alor. Donk, si zot ankor pe travay. Biensir, kan pankor ena konsiltasion, se pa pe probab, li inposib pou li vinn an avril. Par rapor a rapor lodit mem, ena bann medsin ki ti, par rapor a neglizans medikal, zot inn gagn bann promosion, eski ena bann sanksion ki pran? kont bann medsin. Wi, alor, kan enn medsin, si li finn, ou kone, kan bann neglizans medikal finn donn enn rapor, le minister, li anvway tou sa PSC. PSC, li, ena lotorite pou li pran bann diferan sanksion. Enn sanksion, li kapav ou perdi ou promosion. Enn sanksion, li osi kapav, ena plizier sanksion, hein, me ben, se tou le PSC ki desid le sanksion, se pa le minister. Le minister, kan li gagn ka medikal, li refer li a tou sa bann antite ki fer bann lanket, epi ziska ki enn rapor vini, epi le rapor li al PSC pou li, li deside sipa ki sanksion li pou pran. Me kanmem, si ena enn promosion kelkepar, ena kiksoz ki pa korek. Bon, si, koumadir, enn dokter ki finn sanksione epi li finn gagn promosion. Ankor enn fwa, se pa le minister ki fer bann promosion, hein. Le minister, li anvway tou le PSC. Le PSC deside, li get dapre sanksion ki bizin, eski sa dimoun la, li bizin donn li enn promosion ou pa. Nou pa exakteman, nou donn bann promosion, li pa le minister. Le minister, li inform PSC, si ena enn post ki li vakan e ki ena bann kandida ki zot apt pou gagn sa post la, se tou le PSC ki deside. Si le minister inn inform zisteman le PSC, me ki le PSC pa finn tenir kont de linformasion, eski le minister pa teni de zisteman rapel li ki normalman finn ena neglizans pou tel ka? Bon, me PSC, nou pa interfere avek seki le travay PSC fer. Nou, nou donn PSC tou linformasion. PSC, li, li zize, li, li pran so desizion dapre so regulations, dapre so lalwa, li, li pran, fer so travay. Mo pa pou al donn personn leson oubien dikte personn ki kont. Apre, si ena bann ka spesifik, nou la pou touletan donn tou lezinformasion, ben, PSC oubien ninport ki bann otorite ki konserne. Vwala. Dakor. Zis pou revinn lor sa famez kestion par rapor a le gaspiyaz, nou ete dan rapor lodit par rapor a vaksin, eski zot pe travay dan enn fason zisteman pou evit sa dan lefitir pou bann lezot kanpagn zot pe prepare osi? Parski se kanmem enn gro som. Mo poz sa kestion la. Si nou dir demin nou pou fer enn katriem doz, oubien nou pou angaz nou dan fer le vaksin seasonal flu, seki nou fer sak ane, ki manier nou kapav kone lakantifikasion, ki kantite nou bizin? Eski la nou dan enn pozision nou kapav dir ki kantite dimoun pou vinn fer le katriem doz? Eski nou kapav dir la, nou ena plis de 225 000 bann personn aze kot nou ofer sa flu vaccine la, eski nou kapav dir exakteman ki nonb pou vini? Me nou pou baze lor seki nou fer lane dernier, probableman nou pou aste enn tipe plis. Me si lane dernier, par exanp, nou fer 100 000 doz vaksin, epi sa lane la, nou order 100 000 doz vaksin, epi zis 50 000 dimoun vinn fer vaksin, dan ki fason nou kapav kontrol sa? Si kikenn ena repons la, si kit otorite ena kikenn kapav donn mwa sa bann repons la, mo pou bien kontan swiv sa bann konsey la. E si nou, nou ti ena kapasite analiz tou sa done, dir ki kantite vaksin nou bizin, mo ti pou bien kontan fer li. Mo konpran ki vedir gaspiyaz, me nou bizin konpran osi le kontex. Si demin, kouma mo pou analize ki kantite dimoun pou fer le katriem doz oubien pou vinn fer flu vaccine? Ena kiksoz, taler la mo'nn dir li ki nou, e si nou pa pou amenn li, nou pa pou met a la dispozision sa bann vaksin la, la osi, nou pa'nn fer le preparasion ki bizin. Konpran sa kontex la, nou pe koz vaksin, nou pe koz protez dimoun so lavi. Si nou pa pe fer bann kiksoz ki nou pe al exazere, ki nou pa kone. Ena kiksoz, ena bann eleman ki nou pa kone, nou dir li fran nou pa kone. Me nou pe fer dapre kapasite ki nou ena, dapre analiz ki nou fer, dapre bann rezilta ki nou gagne, nou prepar nou dan sa direksion.